Салам алейкум, ешкісер, қауым қалайсыздар. Мен Сарыағаштың курортында демалып жатырық. Мен Назарбаевтың демалатын орын екен мұны, Сарыағашта, курортта. Үстінен қарап отырық мен. Назарбаевский. Мен демалатын жерлерін бәрі қырш. Тал байлайтын, жапырақ байлайтын жерлер екен. Мен ешкі бағып, ешкінің пайдасына демалып жатым Сарыағашта мен. Ешкі бағыңыздар. Мен оңтүстік Сарыағаштың табиғаты, оңтүстік Қазақстанның. Кешке таман, мен демалыс орындары, шипажайында, Сарыағаш шипажайында демалып жатырық. Ешкіден не пайда бар, не пайда бар дейді мені. Пайдасында жылында бір мәрте осында Сарыағашта курортта демалып қоямыз. Әпке жездерлерімен демалып жүр. Мені келіңіздер, еңбек етіңіздер, еңбектің жемісін жеңіздер істіп.